Abih bang met wa khua mơduan tơ mơ̆n ƀôn sang, tơlơi pơthâo đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, grăp hrơi mông. Brơi kơ ƀôn sang thâo klă tơlơi Yuan rŭng, ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Anai tơlơi Yuan rŭng anai yơh. Ñu ƀu hmâo ngă kơ ƀing met wa khua mơduan pơ čar ta kăm kăn ôh. Ñu pơdjai ană plơi pla anai ƀôn sang ta. Mah dua, ƀôn ƀâo ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Ta gơ̆, čô čăm gơ̆, čưh, čuh mra. Tơlơi tring Krông Pa anŭn, abih bang ƀơi anŭn anŭn. Tơlơi ta ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ kơ lĕ, tơlơi mơ̆ mơtiah đĭ anai brơi kơ ƀôn sang ayŏng adơi ta ƀuh klă kơ dră Yuan ngă kơ ană plơi pla, ƀing met wa khua mơduan ta. Kơ arăng ƀuh, arăng yap. Tơm ƀing tha thun lu bĕ. Ñu pơrai ñu pơdjai abih. Tơm pơh ƀing čơđai, ƀing tơdet anŭn. Anai yơh, ñu čeng git kơ ană plơi pla, ƀing kĕ ngă dơ̆ng ta. Pơhil pơnĕč dơ̆ng ta. Anai ñu lĕ, ñu lĕ ƀing đaŏ kơ ñu lĕ čơrai đoàn kết phá rối an ninh trong nhà nước ñu lĕ. Ih ƀuh dră Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Nhà nước kơ ñu lŏ yŭng nhà nước ñu, ñu pơai lĕ anŭn ñu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ñu yơh pơdjai ƀing đaŏ ta. Ñu yơh pơdjai met wa khua mơduan ta, plơi pla ta. Ñu yơh dŏ lŏn ala ta, brơi ƀôn sang ta ĕp sem kơ dră Yuan lĕ, Yuan ngă anŭn. Anai abih bang bruă lu ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Đa lu mơ̆ ayŏng adơi tơlơi mơthưr mơtiah đĭ. Ñu lĕ cộng sản nói một đằng làm một nẻo. Đừng nghe những gì cộng sản nói, ih ƀuh cộng sản lŏ yŭng nhà nước ñu pơdjai plơi pla ta. Ih ƀuh yŭng nhà nước kơ anai ñu nao mŭt lŏn ala ta, mă lŏn ala ta. Pơpin met wa ayŏng adơi plơi pla anai ƀôn sang ană Đêga dŏ lŏn ala ñu. Hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo nao čơrai ƀơi ñu. Hmâo nao pơdjai ñu, nao hmâo nao mrai ñu. Anai, tơlơi ñu lĕ tơm brơi tơm dih, ñu lĕ čang đĭ arăng eo phat kơđi, ñu lĕ xin lỗi người thượng bản địa ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ñu xin lỗi ñu lĕ abih yơh ayŏng adơi hă, ƀôn sang plơi pla, hmâo ayŏng adơi. Mơ̆ng ñu xin lỗi ñu lĕ ñu abih yơh, ih ñu mĭn, ñu xin lỗi pơnăn leh anŭn ñu mĭn. Ñu mrai laih, ñu pơdjai ta laih, ñu krư̆ ƀing met wa khua mơduan ta laih. Tơm rơbâo, tơm rơbăn, tơm rơtuh ană plơi pla ta laih, ñu mơ̆ mă hơduk kơ anai. Ƀuh kơ tring kơ tơm čô kơ thâo, dŏ sang krư̆. Ka ƀu abih tơ. Tơ ƀuh tring kăm kăn dơ̆ng. Lu dơ̆ng mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ƀing mục sư mrâo mrâo lĕ ih krăč. Ih ƀuh ƀing mơtơm, ih ƀuh tơlơi ñu ngă. Đa anŭn jing hơt, jing kơmlơ, jing dư yơh Yuan ngă, Yuan pơrai. Đăm lĕ kơ tơlơi Yuan brơi ƀơ̆ng huă mrâo lĕ đầu tư anai dih ngă lŏm ta ñu pơdjai tơlơi gơ̆m. Ñu mă lŏn ala ta ngă tơlơi gơ̆m mơ̆n. Anai arăng lĕ pơdjai chính trị anai ayŏng adơi ƀôn sang. Pơdjai tơlơi gơ̆m. Tơlơi sai huă jăm ƀơ̆ng em nơm ăt sai mơ̆n. Ñu pơrai ñu pơdjai ta. Anai mơ̆ gơ̆ brơi, mơ̆ gơ̆ mơtiah, mơ̆ gơ̆ ƀuh, mơ̆ gơ̆ lĕ brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Yuan lĕ kơ mơ̆ gơ̆ čơrai, ƀôn sang plơi pla ta hmâo Yuan mơ̆n. Yuan lĕ kơ ta mơ̆ gơ̆ phản động, ƀôn čơrai bĕ ta arăng tep tơm brơi anŭn. Ngă tơm mơ̆ krê mơ̆, ƀă brơi brơi mơ̆. Ih ƀuh yơh kơ tring anŏ ƀôn Hiu, ƀuh kơ tring kơ dih. Ƀôn Hiu anŏ mă bưp. Ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ kâo kơ kích động ñu lĕ. Nhiều người đi nước Mỹ, nhiều người đi nước khác ñu lĕ. Nhiều người đi làm ăn là không có những cái thằng non ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Hlơi lĕ anŭn. Ih ƀuh mơ̆ sa čô Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Dua hrơi dih ñu čang mlâo ñu. Ñu lĕ arăng gơ̆ tuyên truyền kích động nhiều. Ih ƀuh yơh. Xuyên tạc dơ̆ng, ñu ta yơh lĕ, hmâo dơ̆ng Yuan. Yuan anai ngă, yôm čŏt sôr đôč, ƀing ñu Drương, ƀing ñu Eng hă anŭn, ƀing ñu Hoàng hă, ƀing ñu Dung, ƀing ñu Thanh, ƀing ñu Vinh hă anŭn, ih ƀuh yơh, čŏt năm čŏt năm čao. Ñu ƀuh hă kơ dŏ sui ƀơi lŏn ala tơpơngơ dih, anai ngă. Mơ̆ kơ ƀing mơ̆ tuyên truyền ayŏng adơi plơi pla, ƀing mơ̆ kích động ayŏng adơi, mơ̆ dŏ. Tơ kơ đuaĭ anai kơ ñu lĕ kơ kích động tuyên truyền. Pô kơ dŏ plơi pla tơ kơ tuyên truyền, anai kơ kích động lĕ. Anai krao rĭm hrơi rĭm mông tơm čô anăn, ih ƀuh yơh. Lui čô leh čô, lui čô leh čô, ƀing ñu Thang, ƀing ñu Tơm, ƀing ñu Hoàng, ƀing ñu Dung, ƀing ñu Thinh, ƀing ñu Hai, ih ƀuh yơh, ƀing ñu Tuan hơi, ih ƀuh yơh nao. Rĭm ƀing ñu Thuot, ƀing ñu Phong, ƀing ñu Tŭk hơi, ih ƀuh yơh nao. Lĕ đơ ƀơi xã, ƀơi huyện, ƀơi tỉnh, lĕ kơ ƀu thâo ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Tơlơi Yuan kơ krê grăp hrơi mông grăp blan grăp thun. Phát động rŭ mơdơ̆ng kơ mơi kơ. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơi mă lŏn ala Yuan. Anŭn mơ̆ tơlơi soh, mơi mă tơlơi soh Yuan. Yuan dŏ lŏn ala lŏn mai ñu dih. Yuan năm rai năm djai ta. Mơi tơ mơ̆ tơm pơdjai Yuan, mơ̆ tơm pơrai Yuan anŭn. Anai Yuan lĕ arăng eo ñu, arăng phă, čang phat kơđi ñu, ih lăng blan dua anai. Anai ñu lĕ tơm brơi tơm dih lĕ ñu lĕ xin lỗi người thượng Đêga ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ih lĕ xin lỗi ñu lĕ abih hă, ƀu hmâo abih ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ mơ̆ xin lỗi anŭn, tơlơi ñu, ih lăng tơlơi tơ ñu ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang, ñu pơrai ñu djai, ñu čang rŭ ih nua. Yua, đa lu ƀôn sang lĕ kơ mơi kơ, hlơi mơ̆ ngă brơi kơ ta, hlơi mơ̆ rŭ ih nua. Ƀing ayŏng adơi ƀu thâo ôh, mông anai arăng lĕ. Yuan anŭn kơ hlăng čăt đĭ kơtư̆ hnor, lĕ hlăng kơtư̆ hnor, tơ Yuan phiăng, anai ngă hlăng krô. Hnor tơ yơh kơtư̆ hlăng. Anai ayŏng adơi ƀôn sang ta, Yuan kơ thâo. Yuan dŏ tơrăn lŏ tơ Yuan kơ čang đuaĭ yơh. Anai Yuan mă ană Jrai ƀe ta yơh, mčôt čao dơ̆ng ta. Mă Jrai ta yơh ngă mục sư lông dơ̆ng ta, ngă dơ̆ng ta. Anai ƀing met wa khŏm tuan lĕ mơ̆ng đưm đă rah rao dih. Ih lăng hŏ. Dua hrơi adih, ñu lĕ. Kơpai hlang gơ̆ năng gơ̆, kơpai mrŏng gơ̆ đŏng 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 đuaĭ, ih ƀuh lĕ. Yuan nŏng tlač plơ ñu. Ñu nao prŏng čŏt čao tơ̆ng Jrai ta. Yuan ta kơđŏng kơ ñu Yuan. Ih lăng ta. Pơ Jrai ta anai ngă lĕ, lĕ đuaĭ, đuaĭ tơ Yuan, Yuan mơji anai. Đuaĭ tơ Yuan, lŏn ala Yuan anai, anai Yuan čem. Ñu ƀuh yơh ƀing ngă kơnuă. Đuaĭ tơ Yuan, ngă kơnuă Yuan, ngă kơnuă kơ Jrai, nao pơdih ñu ngă kơnuă kơ ñu, ñu lĕ. Ñu pơnah mơtam, ñu đuaĭ nao pơdih anai Yuan pơdih ñu anai dŏ tơm Jrai. Yă, Yuan ngă sang krư̆ anŭn, pĕh krư̆ ñu hơi dua hrơi ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Anai ƀơi met wa khŏm tuan ñu lĕ kơruă đuaĭ kơ tơlơi mơčah. Anai ngă, Yuan đuaĭ kơ ñu, ñu tia, kơ tơlơi đăm čah ta, kơruă kơ đuaĭ laih tơnăn. Anai ngă, pơ ƀing ƀôn sang arăng ƀuh pơlĕ anăn. Arăng čih laih anăn. Yuan dơ̆ng mơ̆ čih anăn, anŭn tơm čô, čôt kơ ƀôn sang. Tơm čô đuaĭ tui Yuan, arăng Yuan dơ̆ng mơ̆ gửi ƀing Liên Hiệp Quốc ti. Anăn ƀing čôt čao, ƀing ngă kơ glư̆ ayŏng adơi. Ƀing pơdjai ƀôn sang. Ƀing prai, prai plơi pla. Yuan dơ̆ng mơ̆ gửi mơit ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu anai ngă ñu lĕ, anai lĕ arăng pơhiăp lăng năng, pơhiăp mrŏng tơdang. Ñu lĕ anai, ñu pơdjai tơ̆ng ñu hơi, ngă tơ̆ng ñu hơi, ñu mơi ngă. Tơm arăng thâo yơh Yuan čôt ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Tơm anăk Jrai ƀe ta hmư̆ ƀing Yuan anai lăng thut ƀơi hrơi pă dih. Mơ̆ng anai kơ, mơjik yơh kơ mơi kơ, mơi kơ thâo hning thâo rơngot mơ̆ mơi kơ, lui amĭ, lui ama, lui ayŏng adơi, lui plơi pla, lui mŏ anăk, lui pơ sang đăk ama. Mơi kơ duah čang, mơi kơ tip mơ̆ čang, mơi kơ thâo ruă mơ̆, thâo hning mơ̆. Yua sa čô čan ƀing ih ôh, thâo hning, thâo rơngot. Mơi kơ hning, mơi kơ duah tơ wơh. Mơi kơ tŭ chịu khổ, chịu khổ, chịu tơnap. Mơi dŏ sang krư̆ anai ngă lĕ. Lu mơ̆ pom djik mơjao mơi kơ. Anai kơ lĕ juăt lu ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Mơ̆ lĕ čuh yơh drơi ôn drơi mơnŭ ƀâo plao anai hiăp anăm yơh nao đa djă tơpai, đa djă emi, đa čoh lŏk, đa djă čoh kĕt ƀiă, nao ih ta. Mơ̆ lĕ mơ̆ ayŏng adơi, mơ̆ yơh mơi dŏ sang krư̆ mơnă anŭn, mơ̆ pô čơmơ yơh. Hruh mơi tôm thâo wĭt thâm tơña yơh ih dŏ sang krư̆ mơ̆ phĭn nao huĭ công an, ka mơ̆ phĭn lĕ. Tơ lĕ mơ̆ ƀâo plao thâo anai, thâo anai, ăt sĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ka ƀơi lĕ nge hŏ. Tơ mơ̆ tơlơi nge mơ̆ mơak tơ anŭn. Ƀu mơ̆ ayŏng, ƀu mơ̆ ayŏng lĕ ayŏng kơ anŭn. Met kơ lĕ ti anŭn. Ơi kơ lĕ ti anŭn. Anŭn mơ̆ dia ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ăt sĕ yơh anŭn mơ̆. Mơ̆ng anai anŭn. Anai čang djik djik yơh. Anai čang kơtư̆ kơtư̆ yơh, čang čom čuă yơh. Anai tơm ngă. Mơi kơ anŭn, mơi kơ ƀuh anŭn, mơi kơ nao abih yơh, mơi kơ thâo lĕ, đai lĕ mơi kơ čere. Mơ̆ tơlơi mơi kơ lĕ anai, čang kơ lĕ nge anai, čang kơ mơak anai. Tơ mơi kơ thâo đăm djă lŏn ala hơjăn mơi kơ. Mơi kơ čang kơ mơak, thâo čang kơ mơak hơjăn mơi kơ. Čang kơ abih bang mơ̆, đaŏ tŭ, pơđaŏ tŭ. Čang kơ mơ̆ tơlơi tip, tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆, hrup arăng. Mơi kơ čang anŭn ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Tui mơi kơ hrơi ƀơi lŏn ala, ƀơi lŏn ala tơpơngư dih kơnơ̆ng anŭn Yuan ngă. Tui mơi kơ hrơi truh lŏn ala arăng anai anai, čar Thái Campuchia anai. Arăng mơ̆ tơlơi tơm dơ̆, tơlơi tơm dơ̆. Tơlơi tip mơtia arăng tơm blang ƀôn sang plơi pla arăng. Mơ̆ tơlơi mơak mơñai. Arăng tơ̆ arăng mơ̆ kơnuk kơna arăng thâo khăp thâo pap. Lơ̆ dih arăng đŏ dua ƀâo tŭ, tlâo ƀâo tŭ, đŏ lơ̆ dih tlung tŭ. Arăng pơmă ah, trŏ đon tŭ, pơtlă, pơjrăm, tơl pơkra, tơl pơjrao mă. Arăng mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ anŭn. Arăng, anai tơ mơ̆. Yuan tlă, tlă Jrai, Jrai mơ̆ ba, ñu ngă, ih ƀuh yơh Yuan ngă. Jrai tơ̆ng tlă yơh Yuan, Jrai đơi Jrai ñu mă ih lŏn mă dih prăk ba mơ̆ ih ƀuh yơh, tơlơi Yuan ngă. Đăm lĕ ah, kơ tơlơi ƀuh yơh lĕ anai anŭn ñu lĕ čere, yơh ñu lĕ chống nhà nước. Pin ñu mă luật nhà nước anŭn yơh ñu mơji ñu mrai ta. Mơji met wa khŏm tuan anăk plơi pla. Ƀuh bĕ tơkê ơ Yuan mơji ta, anăk Jrai ba ta mơ̆ ƀu thâo yơh. Đa lŏn čư̆, đa lŏn e, đa yơh mơ̆ lŏn eo, ba lŏn mơ̆, mơ̆ rĕt lŏn. Yŏng tơ pơnah hlâo, yŏng pơtah brăm. Yơh mơi kơ čŏt thơ, đa yŏng tơ, đa ƀut pơmĭn ăt sĕ mơ̆, djik mơ̆ kơ mơi kơ. Ƀă Thái ăt sĕ mơ̆, lĕ arăng čang mă yơh. Mă anai ngă, yơh ƀă sa ƀă Thái anai, mơi kơ thơ, mơi kơ ngă mơ̆ arăng mă. Mơi kơ dŏ kơ Việt Nam tơ arăng mă, arăng krư̆, mơi kơ yơh anai mơi kơ ngă. Ih ƀuh anai ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Tơlơi thơ rai brơi grăp, ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Abih bang ta thâo krăn klă sĭt, ta abih bang đaŏ tŭ, pơđaŏ tŭ. Ƀing dŏ čar anai čar adih, lăng kơñăm kơ Yuan, bruă Yuan ngă kơ anăk plơi pla ƀôn sang. Lăng kơñăm kơ bruă Yuan ngă kơ tơjuă ta. Yuan plač, plač mơtiač mơtiar, plư plač ta. Mơ̆ng anai lơ̆m ƀơ̆ng abih lĕ ayŏng adơi, tơlơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ƀing luôn lu bĕ. Lĕ anŭn čĕ sĕ lu bĕ, lĕ dơ̆ng mơi thâo lĕ lu hloh dơ̆ng. Lĕ kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm tuan tơ ƀôn sang.